La llamaron la Dama de la Lámpara, pero su revolución no fue solo ternura. El 12 de mayo de 1820 nació Florence Nightingale, la mujer que transformó la enfermería moderna cuando los hospitales todavía podían ser lugares de descuido, suciedad y abandono. Durante la Guerra de Crimea entendió algo brutal. Muchos soldados no morían solo por sus heridas, morían por la falta de higiene y organización. Su legado no fue solo cuidar, fue demostrar que la compasión también necesita ciencia, datos y disciplina.